Ih hnoi daaih naaiv mbietv liuz jaang miev, ziux deix bun mienh muoz-doic mangc. Ih jaang siex lorz mv daaih. Ih hnoi daaih mbietv. Naaiv lingh hlen zuangx deix maeqc, maeqc zungv benx. Naaiv yie mbuo heuc maeqc mbiutc nor. Mv hiuv mienh muoz-doic heuc maeqc mbiutc fai heuc maeqc nyouh. Mbietv lingh miev mv zeiz longc, mv gueiv yie mbuo mv zeiz longc nzuqc ngau. Yie mbuo longc norm ga'naaiv naaiv mbietv. Naaiv mbietv nyei gauh siepv deix, yietc gauh mbietv duqv aiv. Longc norm ga'naaiv naaiv mbietv yietc ndorm longc mv aqc ziangx. Yie mbietv ziangx naaiv yie ziux bun mienh muoz-doic mangc. Da'hnyangx mv zoux lingh aqv, ih hnyangx aengx zoux lingh. Lauh nziex mv zoux lingh loh. Ih zanc gox-gox mv baan naaiv duqv haih zoux lingh nyei, da'jueiv la'deix guanh faix wuov baan nyei nziex. Zungv zoux lingh nyanc aqv, zoux ganh nyungc nyanc hnangv bei. Mv baan guai zungv lauh lauh zoux, yie zungv nangc zoux aqv. Ziex hnyangx cingx daaih zoux cunv hnangv. Yiem naaiv mienh naam nyei dorngx camv-buonc naaiv, ninh mbuo zoux ndeic zuangx ndiangx daaih maaic huiv la'haaix nyanc hnangv, mv zoux lingh. Maaih deix se zoux lingh, aengx zoux ndeic zorqv jienv nyei. Naaiv deic-bung zoux mbiauh zaih. Mv deix ih hnoi jiex mienh mbaangv wuov deix baac siou mbiauh. Maaih deix kuv siou ziangx, maaih deix cingx dorng siou. Naaiv deic-bung nyei zoux nziouv, zoux zaih nyei, zoux nziouv ninh mv nangc jauh.